Okwesharinga oku kwizireho bwanyima y'abarikukurira FDC okwanga kuronda ba flag bearer abasya obwe barikubaha abaabo abarimu Virginia Plan hamwe na Guma Nuwagaba. Twagala tugende mu kalulu, ba candidates baffe abesimbyewo turonde anawangura ogwo tuba tugoberera titwagala kirala. Okureeba nitufeerwa akaruuru kaitu ka primaries ahabwa FDC. Ahabw'enki abandi nibateera akaruuru ka primaries? Ahabw'enki itwe candidate waitu tibarikumwikiriza ngu ateerwe akaruuru ako? Nibagamba ngu bamukwatsa ebendera nibagigura nkahi? Bagitorotwire nkahi? Itwe abanyashema ka naitwe twine akaruuru kaitu k'enyima. Ahabw'enki batakwenda ngu tukateerere candidate waitu tumutongoze tukumanya ngu twamuha akaruuru kaitu? Aba nibagira ngu tibarikwenda okubagyema Virginia hamwe na Guma reero ekibiina kikabura okuteera akaruuru ka primaries. Shemanosi nitureeba abandi nibateera oburuuru parties ezindi za movement ezi itwe FDC nitureeba ngu tihariho okuteera akaruuru titumanya aba nahabwaki bakurukusize ebendera yaitu nituhurira nibagikurukusa ngu nibenda kugihereza Guma Guma akaija owaitu twamuteerera akaruuru owaabo bamwanga opposition side yaabo tibakumwetaaga itwe side eyaitu bakatunyaga bakatukozesa nka ba huku ngu omuntu ataine eki arikuba namanyisa so nahabwekyo nitwenda Shema omuri FDC ateekemu akaruuru Shemanosi tuteerebwe akaruuru. Kiri unconstitutional Nitwija kugyezaho kukozesa constitution ya FDC na last time nka petitioninga nabaasa kuhereza kuhereza headquarter nanka egi supplies za petition natana n'omu electoral commission still nareeba binsisitingiire ahari ekyo ninza kukozesa amaani g'abantu kuza omu kooti nka petitioninga. Obwa hati, FDC omuri Sheema eyebaganiisimu, abamwe nibagira ngu nibabaasa kuza omu bibiina ebindi. Akaruuru okubaho n'ekibiina ahabw'okuba nyowe nk'omuntu nkategyereize obu bandaganiise kabura kandi nindeeba nitubura ebiro mukaaga kuhendera okupikinga nomination forms abarikwenda omwanya ogu ogwa memba wa paramenti. Nahabwekyo okubaho n'obutabaho kiri ahagati y'ekibiina kwonka abahagizi bo nk'abantu baine orusa kushaba akaruuru ahabw'okuba ni right yaabo nanga shi n'obushoboorozi obwabuhairwe constitution y'eihanga kureba ngu baateera akaruuru baaronda omuntu ou barikwenda. Omuri munisiparite ya Sheema, Virginia abaire ayetsimbire na Kyeyune reero omuri Sheema North, Guma abaire ayetsimbire na Mujuni Felix beitu oburuuru tibutairwe ab'ekibiina batooraine abaabo. Ekintu eki nkureeba, ebigambo byaitu by'obutegyeki omu Uganda tukiine ekizibu ky'amaani ahabw'okuba nikireebeka omu FDC haine ekintu ekindi ekirimu ekitakakyengire kwonka eki nkureeba ngu kiriyo nikiza kwita ekibiina kyaitu ahabw'okuba akaruuru ka primaries tiri kintu ky'okushereka. Eizooba rya nyimwabazyo nibwe bakwasize Virginia hamwe na Guma ebendera kandi omukoro ogu gubaire gukuriirwe Roland Kaginda. Tugyerizeho okugamba n'abakirikukwataho omu FDC beitu babaire batakukwata simu zaabo. Gashakwa Sheikh Abdulatif.